Sko, þessi gjöf er sem sagt hérna, því miður gætt sá sem hannaði hana fyrir okkur eftir mig, það er Goddur. Já. En hann bara fyrir einstaklega fallegum kveð. Og þetta er eina, þú er eða opnað þetta, svo ég já, er skiljum þetta, þetta er eina svona sem til í heiminum núna, og kannski ekki alltaf. Má ég opna núna bara? Já, eða þú skiljum. Þetta er þetta líð eins og söng, þetta er massa. Nú, það er nú. En ég sem þess að þetta er eins og komið minni ljós, frómustóttir. Spennan eggst, spennan eggst. Við erum náttúrulega að þakka þér líka fyrir samstarfið við félagið alveg á Matti. Já, það hefur verið mjög gaman. Okkur heiður síðan en þér. Það hefur margt á dag okkar til lífið. Já, já, já. Menn geta teikta það í góðri trú. Já. Ef menn koma fram í góðri trú, þá er allt í lagi rosa. Já. Já, sjálfsögðu. Hvers konar samfélag væri það, það sem allir væru sammála? Norður kóla. Já. Þannig að hér hefur þú aðfara orðið að 98-kvöldi Ég geti þú að lesa þau til þess að æfa andrið Já, ég geti það Þetta líst mér afar vel á Bestu þakki, ef ekki taka plastið af og það njóti sín betur Og sem sagt, hann er líka hér í þessu hlerkonum Já, hlerkonum frýð Fjörnokkar heilundir Svo myndi hann eftir daginn geta kannski útskipt fyrir þetta alla hugmyndafræðir vaga í dag, en alla er það. Og okkar von alltaf var svo að því við vitum hvað þýri máli hugveikið, við finnum það alveg, sem er svo gott. Við vitum líka alveg að það er kannski á stundum viljum við, þú veist, bara allt eða ekkert að við erum alltaf mildast líka og viljum svo bara fá árangur, en kannski hefur ekki, já, sólungin í málum hennar eins og þú segir og þessum hýmsum það er. Veikir það vel, veikir það vel. En einhverstaðar fólk er aðeins líka viljum og hérna ótt að vonum svo að einhverstaðar myndi þetta aðra og það gæti þá kannski sagt þeir sem við komum frá því að það var búin til stjórnarskóla þessum hætt á Íslandi, hún hefur ekki gildið það rétt en hún var þá búin til og undir hennar rituðu allir þeir sem var komin og hún var til með aðstoð fólksins í landinu sem vill taka þátt og það út fyrir sér alveg einstakt og við meðum verið stolt að því hvernig þetta allt fer þannig að svo getur þetta áminningi verið að við getum náð svona saman og við erum rísið verkefni þá getur við náð saman allt Þakkum fyrir gefa hennar, hún kemur ekki upp á vegg hérna því að það er of mikil pólitík í því og þetta er mál sem er ennþá í víglauninni ég væri þá að skipa mér í fylkingu sem ég mitt lofaði og sagði alltaf í þessu framboði hérna ég er ekki neinu fylkingu eins og það sé hægt en það er samt að reyna þannig að ekki fyrir þetta upp á vegg hérna við hér og þarfa en ég tek til greina ykkar sjónarmið, ykkar hugsjónir, ykkar drauma, ykkar vonir og hlusta alveg eins og ég vil hlusta á alla aðra Og svo vil ég að okkur þóki minnstakosti fram á veg en ekki aftur á bak. Við skulum svo spjalla hérna um það hvaða leiðir eru bestar til þess og hvernig staðan er, líkur, pólitík og allt þetta. Mm-hmm. En ég segi líka að gjafir ykkar veit ég mikil sem vináttuna ennþá meira. Takk aftur.